ẹ̀yin èèyàn wa màmá Queen Naomi ó ti kégbe síta ó ti ké gbàjarè síta pé kí gbogbo ọmọ Nàìjíríà kí wọ́n gbà òun wípé kí wọ́n jọ̀wọ́ kí wọ́n bá òun yọ ọmọ òun síta torí wípé kì í ṣe nǹkan kékeré ni òun là kọjá báyìí. Ó ní kì í ṣe nǹkan kékeré ó ní gbogbo ibi ni àwọn ti ṣe prógámù náà tẹ́lẹ̀. Ó ní báwo ni ti Ìbàdàn, báwo ló ṣe rí báyìí. Ó ní kẹ́ jọ̀wọ́ kí ẹ jọ̀wọ́ ẹ̀mẹ́ta ló sọ wípé kẹ́ gbìyànjú láti bá òun yọ ọmọ òun síta. Kí ló ń ṣẹlẹ̀ báyìí? Tẹ̀ra wọn pa.